N ni boli ni m pahi ya shɛm, suhudoo maa ŋuna ti pun gbubi li mi ŋɔ, Naawuni pahi li, Naawuni pahi suhudoo maa. N ni kuli yɛli ni Naawuni yi kɔŋ maa, Naawuni n-yɛn ni yɛli ti na ninsala, ninsala ku tooi nyaŋ yɛli o zuɣu. Ti yi pahi suɣuro ka mali ba mala a bi zɔri tuli ti yɛn sahi taba ka di kpɛba bee tulima n-kuli sahiri ba din ti lu. Di zuɣu paɣisara ni nachimba ni o kpaŋ ti yaandi, ti kpaŋ ti maŋ ka ti mali suɣuro ni taba, ka mali suhudoo ni taba, ka bɔri saɣi suhutali niŋdi tiŋgbani maa ni. Naan yi shɛli na di saɣindi li, ti mali li ka di sa viɛli ka ti be di puuni. Di zuɣu o ni ku mali pahigu shɛli biɛla n-zaŋ ti ti ni ti ti ya.